pani jest od rana zła, bo na lekcjach znowu nie ma dzisiaj trzech. Nie ma Stasia, co powtarza, Rysia, co się źle wyraża, oraz Ścisia, co w tej klasie się postarza. Stąd też targa panią gniew, no bo nie wie, co im jest, a najgorsze, że to często im się zdarza. A tymczasem Stasio, Rysio oraz ten najstarszy Trzcisio naradzają się nad ważną sprawą w krzakach. Bo jak wreszcie okazało się, jest nareszcie okazja gdzieś się zabawić, bo od jutra już u Stasia starych nie ma chata wolna. Oj, będzie bal, oj, będzie bal, oj, będzie bal. Na muzykę, tańce, dzikie i 5 lat, i 5 lat. Już Kaprysia o tym wie, bo wie coś z drugiej strony. Kantalitce, co całować się już umie. Przyjdzie damka ta od Janka, co nie wierzy już w bocianka. Wszystkie przyjdą, no bo w końcu się rozumie. Starych nie ma chata wolna, oj, będzie bal, oj, będzie bal, oj, będzie bal. Na muzykę, tańce dzikie i 5 lat, i 5 lat. Gdy nazajutrz zapadł zmrok, wszystkie przyszły, jedna w kok, dwie w warkocze, reszta gładko uczesana. Noc zaczęła się od tank, Ścisio z Witką gra wabank, pozostałe są dopiero oswajane. Do północy było miło, o rysunkach się mówiło, o muzyce, kto ma piątkę, a kto nie. Tylko Rysio wzrok miał mętny, zaczął coś o pracach ręcznych. Potem każda z par się skryła, wzorem starszych w kątach willi. Zgasło światło, cisza była, a po chwili spoko i tu wyszedł Rysio, gdzie do Witki się sposobił i do Stasia rzeczy cicho. Stachu, jak to się robi?